Tsoom phooj ywg rov qab tuaj caum wb mus taj laj na. Hnub no Hmoob coob zog hnub ib os. Wb yuav lub ntsiab teeb rau. Saib sawv twb kaum. Yog tshaj zaum ib wb twb yuav ib lub qhov muag ntsiab teeb kav, twb tsis kav lub taj laj los twb rov qab tuag. Au ib lub. Thaij lam thaij taj laj saib. Au ib lub ntsiab teeb lauj. Lub fais 1000 คือเก่า tus nab ho pais los, ua, fab loos tais de. Tuaj saib nawb cov phooj ywg, peb tuaj saib, peb tuaj, hnub no rov qab txog lav ntawm no na, tuaj yuav ib lub qhov muag ntsiab teeb thiab. Tuaj ncig taj laj os, rov qab txog peb lub lav ntawm no na. Pais, pais nrad. 10 txhiab. Nplog twb paub, Nplog Suav twb paub lus, Suav hais 10 txhiab. Tuaj na, tuaj peb rov qab mus ncig taj laj na, hnub no rov qab txog lav ntawm peb no ib tsoom phooj ywg. Yog leej twg ho xav tuaj los tuaj muag khoom peb lub taj laj no. Lub lav ntawm no mas yeej tsis muaj neeg nyob tab sis ib lub zos nyob nrad ib lub zos nyob pem ces lawv yeej tuaj txhua txhua hnub li na, 10 hnub tuaj ib zaug, 10 hnub lawv tuaj ib zaug li os. Tuaj saib na, saib khaub ncaws saib ub saib no. Me siab xab npum na li cas? 3,000 tsis laib los me siab? Tus ni 12,000. Ib lub ib pob nyab txav rau ntej. Kim kim os, thaum ub. Thiab na, xab npum kim tshaj li os. Pais, pais nrad pais. Tuaj saib peb tej taj laj ib tsoom phooj ywg. Hmoob coob coob thiab lub lav no tab sis coob tsis heev. Zoo li thaum ub mas coob kawg sis nim no tsis coob li no li na. Yuav qhov me ko no. Yuav kuj yuav mas. Nqa qhov no, nqa mas muab nyiaj yuav qhov me ko. Tuav qhov tsam poob. Saib saib kuv tus me nyuam yuav noj qhov me no na, noj ib hnab mas. Ib hnab 2 phav lawm los? 1 phav xav nyab. ເອົາຖົງ 5000. ແຕ່ກໍໝົດ ອີ່ໃຫ້ຂາຍເນາະ ຫາຈີ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຟັງ ບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຍາກ. ໝົດລະ ໝົດລະ ກົງກະ ພຸ້ນນະ ໄປ ໄປເຕີ ເຕີຕະຫຼາດເຮລາ ໃຊ່ເລີ ເຕີຊາເຕີ ລູກຫຼານເນາະ ຈິມຸນນັງລີ ແຕ່ຊິມາ ເຈົ້າຊິເຮົາເຈ ກໍຕົວກູຕົວ ກໍຕົວກູຕົວເຈ ຈະຈົງເຮົານີ້ເນາະ ມົວໆໂຄວິດ ນັ່ງຈິມົວນັ່ງຕົວ ມົວຂອງຈົງເນາະ ຢ່າເຕຍ ນີ້ເດ ເນາະເດ ເນາະເດ ສາຕົວລະ ຕົວຫຼາຍລຽວ ຕົວ ດູຕະຫຼາດໜ້ອຍ ໄປຫູຕະຫຼາດທີ່ສຽວເນາະ ຢ່າລະຕື່ ສາຕົວລະ ຕົວມົວຫຼາຍລີເນາະ ສອງພົງຢູ່. ໝົດຫຼາຍນະເນາະ ເຮັດລະຕົວໝູ່ຄົນດຽວເນາະ. ຄົນດຽວຕົວໝູ່ຊົ່ວ ໃຊ່ລະຕົວໝູ່ ຄົນດຽວໝູ່ນາເນາະ ຄົນດຽວຍົງກໍຄື ດຽວເນາະ ເຢໄດ້ຖ້າຈາເນາະ ສາຕົວໝູ່ລະ ຕົວໝູ່ໄປລູກຫຼານເນາະ ໄດ້ຫຼາຍໆໝູ່ຂອງຄືລຽວ ແຕ່ເຮົາມານັ່ງຈະຈົງຄືລີ ຕົວມາຫຼາຍໆໝູ່ຂອງຄືເນາະ ລູກຫຼານນະນະ. ມອງມາຢູ່ຂອງເຄີຍ ຕອນນ້ອຍມ່ວນໃຈເນີ ຕອນນ້ອຍ. ເນາະ ມາຂອງມາເດົາເນີ. ລະດຽວກໍຊິເພິ່ງຍິງ ລະຊິດຽວກໍຄັນດຽວກິລາກໍຂໍ ກໍນະ ນັ້ນເນຍ ນັ້ນເນຍ ຕອນນີ້ຄັນດຽວຊາມໂຍນມາ ລົງກໍຊາລິເຕຍ. ໄປໃສນະ ອີ່ຈອງພົງຢູ່. ນີ້ຈະວ່າຂອງນີ້ຫຼໍ? ແທ້ ແທ້ເນີ ລະຕົວໝົວເນາະ ໝົວເຈົ້າ ໝົວດີ. ເຈົ້ານ້ອຍ ເຢຖ້າຈານ້ອຍ ສາຕົວໝູ່ລະຕົວໄປລູກຕະຫຼາດເນາະ ແຕ່ເຖົ້າຫຼາຍໝູ່ຂອງເກີເຮັດນະ ແຕ່ລູກຫຼານເນາະ ນ້ອງອີ່ຈົງເຮົາຢ່າເລີຍມົວມົວກຳໝໍເຈ ລະເອີຍນີ້ເນາະ ຊິຕົວນະ ຢ່ອຍ ຍົງລິງຕຸອີມາ ເຈີຈິຕະມົວກຳໝໍມາ ໂອ້ ນັ່ງຈົງຊາເລີຍ ເຈົ້າຜູ້ເອີຍ ໄປ ເປັນເນາະ ຢ່າລະມ່ວນໃຈອະ. ໂລ 1 ຂີດ ຫຍ້າຢູ່ເຈັບກູເນາະ ໂລ 1 ຂີດ ໃຊ່ ເຈັບກູລະ ຈະນີ້ເຈັບນະ ຊິລະມົວຕາເດ້ ຍໍຕໍ່ປັງຊາກາເຮຍ ອີຫຼູລິຈາ ໄທ ໄທຕະຫຼາດລົງ ໄທຕະຫຼາດມອງໃຊ້ ໄປໄປນະອ້າຍ. ຕົວໃຊ້ໄປລີຕະຫຼາດນະ ຕະຫຼາດໜ້ອຍ ຫຼາຍໆໝູ່ຂອງເນາະ ເຈີໆເນາະ ແຕ່ຊິມົງຢູ່ຂອງເຄິ່ງເກົ່າເຮັດເນີ ລະຖືເໜຍຕົວ ຈະເໜຍເຢເໜຍຕົວລະຕົວ Los yeej laib tag nrho li os ib tsoom phooj ywg. Tuaj saib peb lub niag lav no, 10 hnub ces tuaj ib zaug, 10 hnub ces tuaj ib zaug na. Mus saib lawv tej no seb no lawv muag khoom noj dab tsi. Tsheb, muaj kiag ntawm txoj kev tsheb loj ntag os. Nej mus tau pais peb mus ko taw mas muaj. Neb tseem yuav khoom los? Yuav dab tsi kuj yuav mog. Xyov wb tseem yuav dab tsi thiab. Cas neb yuav ntsev ib hnab cas? 14 ntag. Kim tshaj. Hais txog tsev na. Saib na, saib tab laj lawv muag nqaij. Yog muaj neeg muag tuaj muag khoom noj khoom haus li no los yeej laib muag na. Laib muag kawg thiab cov no. ອັນນີ້ 15 ເປັນຢູ່ ໂຕນັ້ນເປັນ 20 ເປັນຢູ່ 28. ບໍ່ໄດ້ ອັນ ຮີບນີ້ບໍ່ໄດ້ ຫຼຸດຮີບນີ້ໃຫ້ເຈົ້າແລ້ວ ອັນນີ້ 15 ບໍ່ຫຼຸດແລ້ວ ໄປຫຼຸດທຶນ. ອັນນີ້ 15 ອັນນີ້ 13 ເປັນຢູ່ 28 ເປັນຢູ່ 28. Tuaj tsom tej nqaij tej ub no, tsom Hmoob. Coj nej los ncig ncig tab laj li no na ib tsoom phooj ywg. Thaum ua nti pov tseg mas tuaj caum caum wb saib. Ntawm no yog ib tug niam mej xiaj nyob pem nram Naj Khiauj na, nws tuaj muag laj muag. Muag laj muag khov noom muag ub muag no na, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua. Coj nej tuaj saib peb dig tab laj zoo li no, yog leej twg xav tuaj los tuaj muag tau na. Sab nram no lawv tuaj muag khoom noj ib yam nkaus. Ib tsoom phooj ywg nyob zoo tag nrho nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.